Kubo 93 na 98. Kubo 93 na 98. Simakatse uyabusa wembetse inkatimulo, simakatse wembetse wavunula emandla. Ngempela umhlaba wonke utindile, ungeke utenyetanyiswe. Sihlalo sakho sebukhosi seloku sema esiqinile kwasemandulweni, wena wawuvele ukhona kwasemaphakatseni. Imifula idlondlobele simakatse, imifula idlondlobele ngekuhlokoma, imifula idlondlobele ngekuduma. Kepha wena simakatse umkhulu kunekuduma kwemanti lamanyenti, umkhulu kunemagagasi aselwandle. Bufakazi bakho buqiniseke kakhulu, bungcwele, buyifanele indlu yakho phakatse naphakatse simakatse. Hlabelani ingoma lensha kusimakatse, ngobe wente tintfo letinkulu, wancoba ngesandla sakhe sekudla nangengalo yakhe lengcwele. Simakatse uyente yatiwa insinziso yakhe, kulunga kwakhe ukwembulile emehlweni ebetive. Ukhumbulile umusa wakhe nekwetsembeka kwakhe kubaka-Israyeli. Imikhawulo yonke yemhlaba iyibonile insinziso yaNkulunkulu. Hlokomani nidumise Nkulunkulu nine bantfu bemhlaba. Mdumiseni ngengoma yekujabula, nihlabele ngekumdumisa. Hlabelani nidumise Nkulunkulu ngehabhu, hlabelani ngehabhu nangeliphimbo. Shayani emacilongo nelivenge, hlokomani embi kwasimakatse inkhosi. Alubhodle lwandle nako konke lokukulo, akubhodle umhlaba nalabahlala kuwo. Imifula ayishaye tandla ibetsele, tintsaba tihlabele kanye kanye ngenjabulo embi kwasimakatse, ngobe uyeta kutakwehlulela umhlaba ngekulunga, yebo ehlule letive ngebucotfo. Akudunyiswe uyise indvodzana nomoya oyingcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nenyalo kuyakuba njalo kude nanini. Amen. Sifundo sokucala sibuya kuJona. Kunetinto letinengi lapha lengibekusanga ngigcine ngisati ukuthi kuphi. Jona kahloko sesibili, hloko 2 verse 1 kuya ku-9. Jona chapter 2 verse 1 kuya ku-9. Asesekhathi esiswini senhlanzi Jona wathandaza kusimakatse
lo uNkulunkulu wakhe wathi, ekuhluphekeni kwami ngakhala kuwe Simakathe, wangiphendula. Ngamemeta ngisemathunjini emhlaba, ngicela lusizo, wena waliva livi lami. Wangijikijela ekujuleni, enhlitiyweni yetilwandle. Emanti angidungeleta, onke emagagasi nemanti endlula etikwami. Ngase ngithi, sengixoshiwe emehlweni akho, noko ngiyawuphindze ngibuke lithempeli lakho lelingcwele. Emanti angimbonya, angihisha, kujula kwangidungeleta, tinzembuluka tangitsandzela enhloko. Ngehlela emajukujukwini emhlaba, live lelimasango alo ahlala akhiyiwe, kuze kube phakathe. Kodwa impilo yami wayenyula emgodini Simakathe, Nkulunkulu wami. Ngesikhathi umphefumulo wami uphelelwa ngemandla, ngakukhumbula wena Simakathe. Umthandazo wami wayefinyelela kuwe ethempelini lakho lelingcwele. Labo labakhonda boNkulunkulu labalide bamshiyile Nkulunkulu sibili lo phathana ngemusa. Kepha mina ngiyawuhlabela kuwe ngelivi lekubonga, nginikele ngemihlatshelo. Loko lengikufungele ngiyawufeza, insinziso ivela kuSimakathe. Lapho isifundo sokuqala. Amen. Isifundo sesibili, baseKorinte. baseKorinte, Chapter 15. Verse 1 kuya 11, Chapter 15, verse 1 kuya 11. Manje-ke bazalwane, nginikhumbuta livangeli lenganishumayela lona nalemukela namanje niseme kulo. Nisinziswa ngalo, nangabe nisabambelele evini lenganishumayela lona. Nakungenjalo, kukholwa kwenu kwabalide. Ngobe nami nganinika lokho lo kubalulekile lengakwemukela ukuthi Kristu wafa ngenxa yetono tethu, njengaloko isho imibhalo, nekuthi wembekwa wabuye wavuswa kulabafile ngelilanga lesithathu, njengaloko yayivele ishito imibhalo, nekuthi wabonwa nguKefase, wase ubonwa ngulaba 12. Emva kwaloko wabonwa ngasikhathi sinye bazalwane lebedlula emakhulwini lasihlanu. Liningi labo lisekhona naloku ngikhuluma nje, kodwa labanye sebafa. Emva kwaloko wabonwa nguJakobe, wase ubonwa bapostoli bonke. Ekugcineni wabonwa bonke, wadzimate wabonwa nangimi. Lenginjengalo wadalwa kungesiso sikhatsi sakhe. Ngobe mina ngingulomncane kubapostoli, bengingakafanele nekuthi kuthiwe ngingumpostoli, ngobe ngadingela ngahlupha libandla laNkulunkulu. Kepha ngemusa waNkulunkulu nginguloku lengingiko.
nemusa wakhe kimi awuzange ube lide, kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke, noko kungesimi kodwa kungumusa waNkulunkulu lonami. Ngakho-ke nome kungimi nome kungabo sishumayela kona lokho, nani nakholwa kona lokho. Siphela lapho Sithunzi sesibili. Amen. Sivulo semkholo sikaPostoli. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uyise somandla, umdali welizulu lomhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Kristu, indodana yakhe leyodwa iNkosi yethu, weda ngoMoya Oyingcwele, wadalwa yintombi Mariya, wahlutshwa ukubusa kwaPilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa wangcwatshwa, wehlela kulabafile. Ngelilanga lesithathu wabuye wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahleli khona ngasekunene seyise. Udawubuya ekwehlulela labaphila khona labafile. Ngiyakholwa kuMoya Oyingcwele, nasebandleni lelingcwele likatolika, nasenhlanganweni yalabangcwele, kukuthethelelwa kwetono, kuvuka kwemtimba, nokuphila kwanini nanini. Amen. Baba wethu osezulwini, alingcweliswe igama lakho, umbuso wakho awude, inthando yakho ayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla ukudla kwethu kwamalanga onke, sithethelele itono tethu, njengoba nathi sibasithelela labasonayo. Ungasingenise kulingweni, usisinzise kulokubi, ngoba umbuso ngowakho, amandla nobukhosi, kude kube nini nanini. Amen. Nkosi Nkulunkulu, siyacela ukuba usiphe isibusiso sakho, ibandla lakho kungcwele, umhlaba kuthula, sibe sakithi kulunga, bantu bonke kwati umthetho wakho. Vikele emakhaya ethu, vikele lababuthakathaka, uphilise labagulako, uthuthuke labafako, usise sonke ekuvukeni lokujabulisayo. Sicela konke lokhu ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Lord Jesus Christ, you transformed the tomb of death into the womb of new life. Make us joyful witnesses of this good news, that all creation may be redeemed, restored, and reconciled. For you live and reign in the unity of the Blessed Trinity, one God in glory everlasting. Amen. Amen. Nkosi yakuphila, ngemandla onke, ngekuvuka loku nemandla kwendodzana yakho, wanqoba simo lesizala sesono yakufa, wakwenda konke kwaba kusha kuyo. Siphe kutsi sithi sifile ekoneni, sesiphila kuwe, kuJesu Kristu, sibuse kanye nawe ebukhosini belizulu, lobu kuwe nakuye nakuMoya Oyingcwele ludumo nekubatshadwa nenkathimulo nemandla kude kube nini nanini. Amen. Amen.
Mthandazweni namuhla singake ukusikhumbula Anselm, Archbishop of Canterbury and teacher of the faith, 1109. Kuthiwa la Anselm was born in Italy and had been abbot of Bec in France before he came to England as Archbishop of Canterbury. It was a time of great stress between church and state, and Anselm the authority of the English king in spiritual matters. He also used the great influence of his office to bring about the suppression of the slave trade, which still persisted in England at that time. It is as one of the greatest Christian thinkers that he is chiefly remembered today. Lord, he once wrote, I do not seek to understand so that I may believe, but I believe so that I may understand. And what is more, I believe that unless I do believe, I shall not understand. Afishane logo lebasitshela ngako lapha ngumfundisi wenkolo Anselm, Archbishop waseCanterbury. Labephila le emuva kusuka lapha abe yena president umongameli walapho bekuhlala khona labathide ngekholo eBec emzawini yaseFrance. Kodwa nje wesuka khona lapho ngibona Papa noma ngubani wamthumela eNgilandi ukuthi aba ngu-Archbishop waseCanterbury. Ibandla liselinye ingakaphumi eRome. Kwakusikhathi kodwa noma kwakusikhathi lapho kuthiwa kwakunebugudluguvu ikakhulu emkhathini walo libandla lisondwa nembuso ikakhulu eNgilandi lapho baphansi bakhona ababusi bakhona bafuna ukuthi bengamele libandla babe ngetulo kwelibandla kungabe ngu-Archbishop ngaleyo indlela. Wenda lokho ukuthi ngesikhathi Archbishop Anselm ahambe aye ekutsingisweni noma akutsingise kwaze kwaba kathathu anenkinga yokwemukela lo mbuso lo mthetho mangisi ukuthi kube ngiwo la ngamele libandla. Walwa-ke ufuna ukuthi kuphele lokuzana utigcile njalo kusakhumbula ukuthi kwaba nesikhathi lapho abantu bebabuthwa khona kulamanye amave ikakhulu nase-Afrika bayogcilatwa noma bayondiwa ti-70 tamahhala kulelinye live ikakhulu entshonalanga. Kuthiwa-ke walwa nangalokho njengalokho eNgilandi kwakusendlondlobele kwakusekunengi into lenjalo. Siyathi lokuthi kwaphela muva ngo-1833 ngiyabona lapho kwashaya khona umthetho ephalamende ukuthi kuphele ngci lokuzana kusebenza noma kunelo mthetho wethi-70 ede kugcilatwa. Uthi-ke lapha lekatiwa ngako Anselm la njengemkholwa mKristu lomkhulu nalocabangako watiwa ukhunjulwa namhla into lekayisho lapha wathi Nkosi angifuni kucontsha kude ngikholwe kodwa ngiyakholwa kude ngibe nekucontsha. Lokunye kuloko ukuthi ngiyakholwa ngokuthi uma ngingakholwa futhi angeke ngiconze. Zilapha Lord, I do not seek to understand so that I may believe, but I believe so that I may understand. And what is more,
I believe that unless I do believe, I shall not understand. Logo lelasela ngalo lapha ngasile fishamela lapho asikhumbula khona ingakho namhla 21 April fishamela nokuthi ngithandaze la uNkulunkulu Baba wethu ulikhanyisele libandla lakho ngokufundisa kwenceku yakho Anselm linothise ngemusa wakho wasezulwini uvuse bofakazi labethembekile lebulawuthi ngetimpilo nangemfundiso yabo balivakalise liqiniso lensindiso yakho ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Afishane ngiloko Baba. uNkulunkulu nokuvela kuwe kuthula longumthanzi wokuvumelana kodwa wena kuphila lokuphakathe ukhonda wena ukubusha impela sivikele thina abantu bakho labathobekile kulaba impikisi basihlasela kuthi thina lesizembela kuwe singesabi imandla yetitsa kithi ngemandla aJesu Kristu inkosi yethu. Babe somandla lokhona nini nanini usiphephisile sathe sefika kucaleni kwalolunye lusuku sivikele ngemandla akho lamakhulu ukuthi sikhulule koneni konke siphephethe ngotini donke usicondzise ukuthi sende kuphela lokho lokuhle emehlweni akho ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sifungo sokuqala Jona njengoba sikhumbula inzalo yaJona ukuthi bamthuma lapho bamthuma khona wangede waya waqinisa inhloko sakayi lapho yena ngiyabasolo kwendatingo abantu babeva nekuva la wayala lapha subheke khona wagcina kulolu hambo lwakhe amitwe inhlandi yahamba naye sibasikhumbula yamhlanda lapho yamhlandela khona yaphila kodwa nje la namhla uyathandaza noma usekhathi siswini sesenhlandi uyathandaza la kuNkulunkulu ukuthi mhlawumbe amsinzise ngoba lenhlandi yamita kodwa wangede wafa waphila lengekhathi emhlandini noma ihamba naye bongabheka ukuthi singamita behluleke nekuphefumula ehluleke nekwendani afe khona lapho kodwa naye uyakhanyisa kwendekanga lokho njengaloba athi ayiteka lapha inzalo ukuthi lapha ekuhluphekeni kwakhe wakhala kuye asesiswini salenhlandi uNkulunkulu wamphendula wamuva kuthandaza kwakhe ukukhala kwakhe acela lapha lusido waliva livi lekucela kwaJona uNkulunkulu abemjikijele lapha amjikijela mlahle ekujuleni enhlitweni yetilwandle emanti amtungele nzawo tonke njengoba usekhathi ekuculile vele emanti akutungele tonke tindzawo siwase uthi lapha uthi atikhalela usengixoshiwe emehlweni akho Nkulunkulu noko ngiyawuphinze ngibuke lithempeli lakho lelingcwele ukuthi waba nelithemba ukuthi noma akhashane noNkulunkulu acoshiwe ungathi ucoshiwe kodwa uyaba nalo ithuba lokusaphinze futhi alibuka libone lithempeli kaNkulunkulu lelingcwele silabe mandi ambonya amhisha nekumhisha kujula kwamtungeleta netinzembuluka damtsanzela enhloko ukuthi inzembuluka bangakhathi temfish indzawo yasengekhathi enhlandini
wakunaleto tinsenguluko uthi kwahlelwa lapho emajukujukwini emhlaba live leli masango alo ahlala akhiyiwe kuze kube phakathi nawusekhathi selwandle liphi lisango le uphuma kuphi nawuselwandle khathi kude lapho kuthi kunelisango unendlela ukuthi uphuma ngakuphi usuku ulahlekile vele nawucwilile ungakaphumi ngalendlela ungene ngayo noma wende usuka kude umnyango usuka ngoba ucwilile nangu umnyango ukuthi uyawuphuma la uyabonela nje ukuthi uphuma njani uphonyiswa nguNkulunkulu wakho njengoba kungiso simo la uthi lapha kodwa impilo yakhe uNkulunkulu wayenyula emgodini wayekhipha emgodini lapho yena kwakhe bekalaba nenkinga usebengaphuma athini simakaze uNkulunkulu wami ngesikhathi umphefumulo wami uphelelwa ngemandla ngakukhumbula wena simakaze umthandazo wami wafinyelela kuwe ethembelini lakho lelingcwele laba khona boNkulunkulu labalide bamshile uNkulunkulu sibili lo phathana ngemusa naye angathi ngoba bekabalekela yena uNkulunkulu sibili uNkulunkulu uphathana ngemusa yakhumbula namhla ukuthi uNkulunkulu ulungile uphathana ngemusa kunjalo mhlawumbe nathi esikhathini letiningi nasesihluphekile siyakhumbula emuva ukuthi empeleni noma sikulenkinga lesike kodwa le uNkulunkulu uphathana ngemusa akahlukubedani uNkulunkulu sihlukumedwa ngiletinye inkinga tethu nekungalaleli insalo yaNkulunkulu esikhathini letiningi ngoleka kukhumbulako lapha Jona kulesimo lekakiso ukuthi kodwa lapha yena kepha mina ngiyawuhlabela kuwe ngelivi lekubonga nginikele lobo lengufungele ngiyawukufeza insinziso ivela kuSimakazi noma ubheka lapho ubheka khona noma nawusetinkingeni letitsitene unasikhumbule ukuthi insinziso ivela kuSimakazi kude ukuthi singabe sikhona tintfo letinye titigco letitsite esishiye uNkulunkulu ngoba lokho ngeke kwasisita ngalutho tshela lokho namhla lapha Jona kule ngcaki ekakuyo ngekungalaleli uNkulunkulu ekuqaleni isifundweni sesibili baseKorinte la 15 ePawula ebandleni laseKorinte usikhumbuta futhi ngekuvuka kweNkosi Jesu ekufeni kulesikhathi lesibiso njengoba sisuka le kuJona kodwa nakuphuma kwakhe enhlandini kufanele nakuthi uphuma emgodini wekufa lapho bekagcibetheleke khona afanele nakuthi ungcwatshiwe ebesiswini saleyo nhlanti ekhathi elwandle abefanele nemlofile kodwa kuphuma kwakhe lapho kufanele nokuvuka kulabafile njengalokho sifundza lapha esifundweni sesibili ukuvuka kwaKristu ekufeni ushumayela ngabo Pawula la ukhumbuta lona ilibandla laseKorinte njengobazalwane nginikhumbuta livangeli enganishumayela lona nalemukela namanje ngiseme kulo bese siyogcizelela nje basathi Nkosi yakhe divamise ukugcizelela kuhamba lapho sekahambe khona uma khumbuta lokho lebese abutshele khona ukuthi lapha ngobe nami nika lokho lokubalulekile lengakwemukela ukuthi Kristu wafa ngenxa yedono tethu ubakhumbuta lokho lena namuhla ngiloko nasesikhumbula kulesikhathi lesi njengalokho sibuya ekuvukeni kweNkosi Jesu ngolo esikhumbula ukuthi wafa ngedono tethu wafela thina wafela dona Kristu wafa ngenxa yedono tethu njengalokho isho imibhalo nokuthi wembelwa wabuye wavuswa kulabafile ngelanga lesithathu
njengalokhu yayivele ishido imibhalo nekuthi wabonwa njengoba sikhumbula ukuthi wabonwa Kefasi, Petro, wase ubonwa nangilaba 12 bafundisi bonke, emva kwalokho ukuthi wabonwa nangilaba 500 iningi labo ngolesikhathi likakhuluma ngaso la abethi lisaphila ngingade ukuthi iminyaka lemingaki kusukela ekubethelweni kwenkosi Jesu, kodwa-ke silabaningi bakhona ukuthi basaphila ngidinga kube ngo-20, 30, 40 years emva kokuvuka. Kuthi naye wagcina naye ambona noba ngasho ukuthi wambona kuphi, kodwa-ke siyakhumbula ukuthi ekubalekeni kwakhe wambona, wayibona inkosi Jesu naye ngiboneka sho ukuthi ugcina kumele ukuthi abe ngumpostoli noma ngumpostoli nje ukuthi ngokafanele ukuthi abe ngumpostoli ngoba kazange sekabe ngulomunye wabantu bongu-12 kodwa nje ukuthathwa ukuthi ungulomunye wabo noma kuthiwa ngumpostoli noma kunjalo ungulomncane kubo bonke ngobe nje bayiteka inzaba bakhumbula inzaba ukuthi wendani udibana nembane nje endleleni uhlukumeta libandla uyawubusa emakholo bayowahlukumeta eJerusalem njengalokhu usabe ngumsebenzi wakhe noma abe ngumshushisi lomkhulu ngathi kodwa abe ngumseshi nemshushisi kanye khona lapho kuhlangene kude lokwehlukanisa ucaka kube nemseshi kube nemshushisi-ke kwakuhlangene kuye la kuye konke leto leto kulesikhathi lesi likakhuluma ngaso. Ngiloko kafishane likasitshela ngako lapha ukuthi esekugcineni kepha ngemusa kaNkulunkulu nginguloko lengingiko nemusa wakhe kimi awuzange ube lide, kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke, noko kungesimi kodwa kungumusa waNkulunkulu lonami. Ngakho-ke noma kungimi noma kungabo sishumayela kona lokho nani nikholwa kona lokho kude kugucuka inzaba yinye njengalokhu ayiteka. Amen. Amen. Sibusiso elodumo nokubonga nokubabata ukudlula lesingakusho nalesingakuconza akube kuthatha lokungcwele nalokudumisekako yisenelosana namalongcwele bothetho tingilo sitonke nebantu bonke nabo bonke lokudaliwe kude kube nina nini. Amen. Nkulunkulu somandla siyakubabata osiyemusa wonke siyakukhonda asiyakufanele wena, kepha kulunga kwakho kusenda kube sikudumise sikubonge sikudumisela impilo losiphe yona netibusiso tonke lesitemukele etandleni takho ngeti kwako konke sikubongela indodana yakho Jesu Kristu nemusa nelithemba losiphe lona ngekufa nokuvuka kwakhe. Siyacela babe wethu lokusele singakhohlwa umbuso wakho kithi, yenda ukuthi sibonakalise ukubonga kwethu, singabongi ngemavi nje kodwa nangempilo yethu nyalo nanini. Baba losesibeni losena yakho ethembisile ukuthi nesithandazo egameni layo utawusiva, yemukela imithandazo yethu usiphe lokho lokusifanele silade iqiniso lakho selapha emhlabeni nekuphelela kokuphila lokuphakaza empilweni letako ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siyabonga.